Tikar-tikar amak ningku kam. Ai kadi karo harus sedekah. Ini ada tikar sama bantal. Kalau falsafahnya, pulang kerja, timbangken kata orang Karo amak ini, duduk-duduk kam di situ sama anak kami Handayani, memikirkan hari esok, apa yang kita harus kerjakan. Em falsafahna amak ras bantal enda, adi gundari. Kalau dulu memang orang yang menikah belum ada kasurnya sama bantalnya, harus dikasih biar pulang dari pesta, ini yang dia pakai untuk bantal sama tempat tidurnya. Kalau sekarang udah berubah karena di rumah udah ada spring bed. Ya. Bage pe ini ada beras piher kata orang Karo. Jadi, labo enda kari harus dakanndu, bukan harus dimasak. Tapi ini melambangkan supaya adi kalak Karo gelah piher tendindu. Piher tendindu. Janah beras enda beras si mehuli. Nah, bage pe enda lit manuk. Ini bukan untuk dipotong. Ayam ini nanti dipelihara supaya makin banyak. Kalau udah besar nanti, mudah-mudahan kam bisa antar sama kami anaknya. Jangan indungnya ini ya. Anaknya antar sama kami biar kami juga bisa merasakan indungnya ini terus dia berkembang biak makin banyak. Kalau belum ada nanti makanannya, kasih beras ini dulu. Jadi enda me kuakap falsafahna luah si baba kami enda, mejuah-juah kam ngalokenca. Taruhken. Ja, anak beru Ginting ndai aloken deh. Break man beru Ginting ah. Ya, enda me, adi lit denga kin luah pribadinta, enggo banci sitaruhken, bujur. Kerina kena ku jah, nimbangkenca. Enda me ndih, nik enda ndai anak beru. Ja kam nda beru Ginting. Talangi kain panjanga. Acara si ngalo bere-bere, aku si pertama ngerana. Jadi, si kukataken man bandu, anak kami, bage pe kempu kami, makana kela kami makana melala bujur kataken Dibata makana enggo sukses kerja kempu kami. Jaga kesehatanndu duana, bage pe kempu kami duana, kuidah enda acarandu luar biasa kuidah. Acara tentara. Jadi, harus bersemangat tentara. Jadi, duana pe harus bersemangat. Jadi, aku lo melala ngerana, sebab enggo si deban ndai enggo melala ngerana. Jadi, selanjutna kutaruhken mik enda man seninaku, man bapa. Perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen si ermeriah ukur, pertama-tama ngataken bujur kita man Tuhan, sebab i bas wari karaben enda pe banci denga kita pulung nterem i jenda. Jadi, mungkin man kempu kami, Handayani dan Eko, dan Egi, mungkin belum kenal ama ya, tapi saya ini bulangndu. Jadi, kam aja kempuku, mamakndu ini pun kempuku lagi gitu. Jadi, nanti kam bisa tanya ke mamakndu seperti apa bulang ini gitu. Jadi, selamat man kam kempu kami Egi dan Handayani. Sehat-sehat kam kempu, Tuhan memberkati keluargandu si mbaru, tetap erpengendes man Tuhan, gelah kerina kegeluhenndu pe tetap iberkati Tuhan. Bage pe man kempu kami, Seri ras bere-bere kami, sehat-sehat kam kempu, iberkati Tuhan kegeluhenndu, bage pe pendahin ras usaha kerina, gelahna tetap kam pe tetap sehat, gelah banci ngepkep kam jabu kempu si mbaru enda. Jadi si barenda me i bas aku nari, bujur. I bas kesempaten enda lebe, anak kami Seri, enda me kami kerina bapandu ras bulangndu nakku. Gelah tehndu pagi ku pudi wari. La pernah lebe be kusingetken ku kempu e. Jenda kami kerina ras mamindu. Ya. Jadi, jumpa kami i Singgamanik ras kaka enda. Aku dah kam kaka, kaka ningku sekali, turangku banci sekali. Oke, jadi, bagem nakku Seri. I bas meriah ukurndu e, riahen ukur kami. Adi nina kalak Karo dah kam belas kela tengteng. Riahen nge kap bulang e erjabu kempuna asa nandene. Kelengen nge pagi te bulang ne, nakku. Ya? Bagem. Jadi, kam pe sehat, nakku, bage kam duana ras kela. Jenda nari kam terus ku pudi wari. Sangap kam mejuah-juah. Enggo teh kami uga pengkelengindu kempu e, pengarak-ngarakndu. Toto kami, nakku, Seri, bage pe man kela, sangap kam i bas pejabuken, sehat kam jumpa rejeki. Bage pe man kam kempu kami. Ya, Anders Egi. Enda kami kerina bulangndu, nakku, tanda-tandaindu. Kami ras bulangndu e, labo i jenda tading, kami taneh Jakarta, bulangndu e nge maka jenda, ras bulangndu enda kerina. Kami ras bulangndu enda tading i Jakarta ras mamindu e. Ras biringndu e. E maka teh kami, kempu kami nande la kam tading i Cilengsi na selama enda. Kami tading i Cilengsi, nakku, Jonggol. Reh kam. Ya, reh kam ku rumah. Kita tading i Cilengsi, nakku, kempu. Ya, kami kalimbubu si ngalo bere-bere i bas si enda, toto kami, nakku, kempu. Sehat kam, sangap kam i bas jabundu, jadiken Tuhan Yesus jadi sukuten tengah jabundu, bage pe kempu kami, jenda nari terus ku pudi wari tambah-tambah kesehatenndu teruh pemasu-masun Tuhan. Enda me kerna toto kami, nakku, jumpa kam pagi anak dilaki diberu, sangap ka kam ncari, janah tetap kam sikeleng-kelengen, em intina bas perjabun. Kelengindu jabundu, kelengindu nande bapandu e, e maka ngasup kami, kam pagi engkelengi kami, kuh sangkep geluhndu kerina. La tuhu adi la kam sikeleng-kelengen, kempu. Ya, enda me toto kami, pengarapen kami, man kita pe kerina, sehat, sangap kita ncari kerina, bujur. Kepada semua keluarga besar Tarigan Ginting yang bisa berkumpul di hari ini. Mungkin Handa mungkin nggak kenal juga mungkin ya. Aku Eden Sinuraya, mama kam. Tinggal di Jakarta juga, bukan di Bandung. Jadi, dalam kesempatan ini, kami juga mengucapkan selamat kepada Egi dan Handa. Semoga rumah tangga kalian selalu diberkati Tuhan. Kemudian juga khususnya buat Handa, Tuhan beri kekuatan ya. Tuhan itu, Dia tahu segalanya lah. Apa yang kita doakan pada saat kita berserah, pada saat kita bersyukur. Bersyukur acara ini bisa berjalan dengan baik, dari pagi pemberkatan sampai adatnya semua berjalan baik. Bisa mengawinkan bebere kami ini, adatnya penuh dan acaranya berjalan dengan baik. Semogalah Tuhan selalu memberkatin kam semuanya, keluarga besar, dalam kesehatan, dalam pekerjaannya. Demikian dulu dari aku. Mungkin juga buat semua yang keluarga di sini, semoga Tuhan memberkati kita semuanya. Bujur. Puji Tuhan, sihamati kami, kam kalimbubu kami, bage pe senina kami, sembuyak kami, anak beru kami, ras anak beru menteri. Tentuna kita bas paksa gundari ikataken bujur bersyukur man Dibata. Pertama, selamat man kam silih kami, bapa Handa ras turang kami nande Handa. Engkai maka kataken selamat? Sebab pada saat sekarang gundari enda kam telah ncidahken satu aktivitas kasih yang mana bebere kami memasuki perjabun. Enda satu tindakan kasih membesarkan anak. Tanggung jawab telah diberikan. Inilah satu ucapan selamat. Tidak mudah, tapi itu yang dapat dilaksanakan orang tua. Nah, ise pe kita sebagai orang tua tentu mengharapkan satu hal yang telah kam laksanakan telah disertai oleh Tuhan dan diberkati oleh Tuhan. Biarlah dalam keluargandu, pujilah terus Tuhan. Termulia nama Tuhan, bagem bas aku, kami kalimbubundu Sinaga mergana. Bujur, Tuhan memberkati kita kerina. Kerna kai enggo ka kam ndai ngaloken pemasu-masun i bas erpagi-pagi ndai. Ingetlah perpadanndu si ndai, anakku. Sehat-sehat kena, jenda nari ku pudi, ula kena rubat-rubat, rubat pe de muat ku si mehuli labo dalih, ula kena la rubat-rubat ningen, la pedahi tarkai pe ngelang-lang bage, la ka bo mejile bage. Kam jumpa anak dilaki, jumpa kam anak diberu, nakku. Ula kari, ih, uga nge maka bagenda aku usur sakit tendu Handayani, ma usur kam bage kukataken man bandu kita ertoto pe bage berngi, nakku. Pasti lit rencana Tuhan si terbaik man bandu duana ras Egi e. Yakin dan percaya. Me enggo, nakku, tabah kam ya. Gairah, semangat. Bage ka pe man kam, Bunda ras Seri. Gia bage keadanna anakku, anakndu e, tabah kal kam ngadapisa. Labo pagi lalap bage, nakku. Ula kari uga kal nge maka bage aku enda atendu. Kena pe sehat-sehat duana, nakku, jenda nari pagi ku lebe tambah-tambah rejekindu duana. Seh nasa karaben enda, kita iberekenna i bas keadaan sehat-sehat kerina. Puji Tuhan ninta lebe. Man bandu kempu kami, Nande Handayani ras Bapa Handayani. Selamat ningen kami man bandu, nakku. Enggo ka kam seh pejabuken anakndu, kempu kami Handayani ras Egi. Iberkatin Tuhan pejabun kempu enda, bage pe ras kesehatenna, ras sehatna ia. Tuhan si mere kuasa man kempu enda, maka enggo seh ia erjabu bagenda. E maka bujur kal ninta man Dibata, bage pe kerina si nipulung i bas gedung enda, Dibata si ngarak-ngarak kita kerina. E maka bujur me ninta man Tuhan, sada nari man bandu Handayani, sehat-sehat kam kempu, murah rejekindu nakku bas pejabunndu e, terus jumpa kam anak dilaki ras anak diberu, Dibata si masu-masu. Sitekoga ngerana man kam silih Bunda ras Seri, melala sekali puji man Dibata, enggo beriken kekuatan man kena duana untuk sibuken anak. Sehat-sehat kena terus. Terus terang, man anak kami Handa, tetap kam semangat. Kan pidato mengatakan bahwa orang semangat itu tak menanggung penderitaannya. Hati gembira lau benang mancur. Jangan pernah patah semangat, terus percaya bahwa Tuhan pasti menyembuhkan. Mama juga dulu beberapa kali udah ada tiga dokter berkata mau gak ada harapan hidup, tapi sampai sekarang ya, Mama masih hidup juga. Ya, dan sampai sekarang cuma ngomongnya aja agak ngaco, tapi badan udah mulai sehat. Saya percaya bahwa sama Tuhan tidak ada yang mustahil. Amin. Nah, jadi saya berharap supaya nanti tetap kalian berdoa untuk nanti mujizat dalam rumah tangga kalian. Terus, jangan lupa Tuhan, terus beribadah. Apapun kata orang, tapi yang penting kita cari Tuhan. Nah, jadi itu yang saya harapkan, itu juga Egi bere-bere kami tetap sebagai imam yang baik, sebagai nabi, sebagai raja di rumah tangga. Terima kasih, itu doa saya. Amin. Bujur sikataken perlebe puji-pujin man Tuhan, sebab enggo temanina kita seh i bas paksa enda lit mejuah-juah. Langsung saja aku ngerana lebe man kempu kami, Egi ras Handa. Selamat ya anakku, selamat kempu. Selamat ya. Meriah kal ukurta bas wari enda. Enggo seh sura-surandu, seh sura-suranta kerina. Ya, walaupun dengan penuh kekhawatiran, apakah ada orang datang atau apakah banyak orang datang dan tidak. Seh asa gundari enda Tuhan si masu-masu. Ya, jadi tetaplah kita optimis man Tuhan, ya. Kalau Tuhan berkuasa atas semua hidup kalian nanti, kalian akan senang dalam rumah tangga yang baru, ya. Aku sedikit banyak sudah kenal dengan Egi, ya, selama mereka berteman. Aku tahu Egi orang si kalak si penuh percaya diri, ya. Tetap percaya diri ya, Egi ya, kempu ya. Pokokna kerina serahken man Tuhan. Kai pe la lit si mesera adi bas Tuhan, me bage. Handa juga gitu, bulang yang optimis, bukan bulang yang pesimis, ya. Jadi, tetap apapun yang terjadi serahkan sama Tuhan. Bukankah selama ini Handa sudah besar seperti itu kan juga Tuhan yang membesarkan, ya. Jadi, kai pe si selama enda terjadi terus, ya, sampai sekarang ini Tuhan yang memberikan mujizat ini. Yang diundang sekian ratus, lebih sekian ratus, ya. Jadi, mungkin mamakndu sama bapakndu pun bingung ini. Kok yang diundang segini, kok yang datang kok banyak banget. Itu semua bukan untuk hanya makan ke sini, tapi memberikan doa. Doa, ya. Ya, Handa, ya. Semangat, ya. Semangat gitu. Semangat, ya. Yakin Tuhan pasti membantu kita. Egi juga gitu. Tuhan si masu-masu i bas kerina perjabunndu pagi, jumpa kam rejeki, jumpa kam matawari ras bulan. Man bebere kami, anak kami Sri ras Bundar, selamat kena enggo banci, apa ya, mengawinkan anak yang paling tua, Handa, ya. Jadi aku, Handa mulai kecil pun sudah aku pegang-pegang, ya. Jadi enggo gundari enggo berumah tangga. Tapi bagi kataku ndai man kempu, kena pe harus menyadari, ya, kehadiran kerina jelma si reh i bas wari enda, enda mereken doa, mereken doa man kempu kami, mereken doa man kena. Bundar, piga-piga wari si lewat ngerana man aku, "Ma, aku ngukur-ngukuri dahin si reh enda, aku menam-menam," nina. Aku jangan lagi ulanai bage nindu ngerana ndai ya. Jadi seh asa gundari me idahndu kai si terjadi, ya, kai si khawatirkenndu, menam-menam nindu, aku terngiang-ngiang terus bas berngi, aduh, kenapa kok jadi orang yang sangat ketakutan dan yang pesimis? Ulanai bage, ya. Jadi kai pe si lit adi siserahken man Tuhan, adi mindo penampat kita alu meteruk ukur man kade-kade kerina, makana kerina kita banci saling sampat-sampaten, ya. Si kurang jadi lebih. La lit kai pe si kurang i bas wari enda, meriah kal ukurta. Ya, walau pe mungkin kurang minum, tapi cukup. Cukup kerina, ya. Cukup kerina. Em belinna doa, doa, ya. Jadi orang doa itu orang kurang, tapi si kurang e pe orang merasa cukup. Itu doa, hasil doa, ya. Jadi kuakap bagem harapen kami man bandu anak kami Sri, kam pe persada-sada terus ukurndu ras Bundar, gelahna kempu-kempu si deban pe seh ka sekolahna kerina, sehat-sehat kerina. Kuakap e toto kami kerina, mamandu, bapakndu, Bulang, ya, Egi sama Handa, terus di mana pun nanti berikan informasi ke Bulang, ya. Bagem kuakap bas kami nari, cakap enda cakap tambahan. Bujur. Aku nari ngacakenta, si pertama, man kam kakak ras abang, selamat, enggo danci sukses i bas acara njabuken bere-bere kami, si Egi ras Handa. Jadi, man Egi dan Handa, mama ucapkan selamat menempuh hidup baru. Semoga perkawinannya langgeng sampai tua, sampai kakek nenek, dan cepat dapat momongan. Jadi Handa pun supaya kesehatannya pun bisa membaik, dan kita percaya mujizat itu nyata. Mama sebenarnya dari tadi sedih melihatnya, Nak. Mama sebenarnya nggak tega ngelihatnya dari kemarin-kemarin. Semoga sehat, ah. Iya. Iya. Cepat sehat ya. Berdoanya, berdoa kita. Iya. Ya, apa kabar? Tandai-tandaindu kami nini bulangndu, kami enda enggo puang bapandu. Berarti kam enggo puang ni puangndu kami. Kita tading i Bekasi. Reh kam pagi, ku Jakarta kam pagi, kita tading Jalan Raya Narogong. Adi aku inganku mangkal Cilengsi, perapatan Cilengsi, man kempu, biar kam tahu. Kalau ada nanti di situ merek mobil kita, Rembang la lasam katanya, itu mobil kita itu. Biar kam tahu. Rembang la lasam. Bage kin pergeluh nini bulangndu Pulau Jawa enda, Rembang la lasam. E maka kam pe bage kempu. Mujizat itu mesti akan datang. Kam harus tenang. Tuhan akan memberikan mukjizat yang paling istimewa untukndu nanti. Nah, em tandai-tandaindu nini bulangndu. Aku Bapa Francisco. Ula kari kebarat-baraten bulang ah gelar anakna atendu, sebab ninindu kalak Cina. Peranaken Cina Karo. Ertina kal. Mejuah-juah kita kerina. Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si meriah ukur. Bujur sikataken man Dibata i ja bas keraben wari si sendah, bereda denga kesehaten man banta sekalak-sekalak. Selamat ningku man kam turangku bage pe silih, selamat kam pejabuken anak, pejabuken bebere kami, ersehat-sehatna kam, murah rejekindu, cawir kam metua, turang, bage pe silih. Bage pe man bebere, Egi ras Handa, sikeleng-kelengen kam bas jabundu si mbaru. Cawirlah pagi perjabunndu bebere, Ingetndu kami mamandu, kita tading i Riung Bandung. Seri, kam angkatan darat, aku pe angkatan darat. Adi bas militer seniorndu aku, tapi adi bas adat enggo kam ermama man bangku. Jadi, reh kam ku rumah, cerita-cerita kita, melala kita bas perantauan enda, lika-liku si hadapi. Jadi, terbeluh kam, ngarak-ngarak rumah tanggandu, sehat-sehat kam, jumpa si nangkih mayang ras si nutu cimpa. Janah kata tambahen, bage ningku man bibi, ula sikitik-kitik ukur bibi si kuta nari erkiteken i ja i bas wari si lewat, maba belo selambar bebere kami, aku ningku la banci reh erkiteken lit tugas bas atasen nari. Jadi ula tama-tama sangkut ku pusuh ku ukurndu, katawari pagi perpulihndu ngata kam bibiku, isiapken kami pagi luah man babandu ku kuta. Salam man keluarga i kuta kerinana. Sehat-sehat kita kerina, aku pe labo gedang ngerana, sibarem bujur. Saya sangat bersukacita, ya. Kita dibesarkan bersama. Dari lahir, anakku ini sudah tahu aku, ya. Banyak hal, ya, kehidupan yang sudah berlalu. Saya percaya, tek kal aku kena enda duana kalak si bujur. Idah ndai bagi kata kade-kadeta ndai, nterem kalak reh. E tandana kena kalak bujur. Ala ndai kalak bujur, la diati kalak, ya. Jadi, enda gambarna, kena duana luar biasa sebagai orang tua, ya. Jadi, Egi dan Handa, ya, itu mama dan mami enggo dicontohkannya bagaimana saling menyayangi dan saling menghormati di antara keluarga. Banyak hal, ya, dari tadi pagi sudah disampaikan. Jadi, Bibi hanya berharap itu ikutin, jangan keluar, masuk kuping kiri, keluar lagi kuping kiri. Masuk kuping kanan, masuk kuping kiri, masuk ke kotak. Mau keluar nggak apa-apa, tapi pasti ada nyimpen, ya. Menasehati kita. Pedah-pedah ai harus simpan, anakku. Ya, anakku. Bibi berharap kalian harus sukses. Adik-adikmu masih banyak. Kasih contoh. Kasih contoh, ya. Kata kami semua bibi-bibindu ini, nakku. Kasih contoh, ya, nakku. Jadi, selamat kena duana, nakku. Sehat-sehat kam ku depan. Karena banyak tadi toto semua kalimbubu kita. Ya, nakku. Itu bukan toto cuma-cuma. Bukan hanya di bibir saja, ya, nakku. Itu toto Dibata si idah man bandu duana, nakku. Berkati Tuhan kal jenda nari ku lebe, anakku. Ulanai kam sakit-sakit, ya, nakku, ya. Ya, nakku, mamakna pe ras bapana ula sakit-sakit. Ula magin-magin gelah siidah pagi kempu-kemputa kerina, nak. Berbahagia kal kita, nak, ya. Tetap semangat, man Tigan pe semangat tetap. Lihat Tigan tambah muda, ya. Cucunya pun menikah, dia masih bisa terbang ke sini. Luar biasa Tigan. Ya, kita doakan juga bersama Tigan juga sehat-sehat selalu. Bagem lebe man bandu, Mamak Han, Bapak Han, bage pe keduana kena. Berbahagia terus, sehat selalu. Ini doa kami semua bibi-bibindu. Ya, nakku, endam kata raku, sehat-sehat kita kerina, bujur. Ya, ngarak si ngalo perbibin. Ya, Beru Ginting, tangtang ini. E maka ngarak kalimbubu dareh, kalimbubu bena, kalimbubu tua. Ia, e maka puang kalimbubu. Kam puang kalimbubu. Kam singalo perbibin. Latih kal kak kami ngarak-ngarak penakit kempundu, tapi i jenda la kam erdombahen Sinuraya i jenda pe Purba ras pe Sinuraya Sindoh nari. Lalap kam ngulih-ngulihi bere-berendu ku rumah sakit. Enda jadi sada semangat man kami ras silihndu. Bujur ni kami i jenda nari, teriluh kal ndai kami turang sintua, sebab la kin kataken kami uga keadaan bere-berendu man bandu, tapi kueteh latih kal kak turang sintua natap bere-berendu i bas wari enda. I jenda. Tolong dukungndu kami i bas toto, gelah bere-berendu lampas malem i bas penakitna nari. Tek kami i bas totondu kerina, bapa, nande, mama, turang, maka bere-berendu lampas kari malem penakitna, janah pe lampas ia jumpa rejeki. Bagem nakku, Handa, Egi, tatap kerina kalimbubuta e, bapandu e, bibindu e kerina nakku. Enda pagi dahi kerina adi lit si ertenah nakku, khususna kalimbubuta, Sembiring, Pandia, Purba, Sinuraya, Kaban nakku. Enda kerina nakku, kami orang tuandu la kami beluh nakku, ngulihken kai kerina si ilakoken mamandu e kerina man bandu nakku, khususna pe man kam sembuyak kami, bapak tengahna kerina, sembuyak kami i Bekasi nari. La kam erlatih-latih seninakku, ulih-ulihndu, lalap anakta, lalap kam ernelpon, janah perpulungen kam senina. Katakenndu rusur man perpulungenndu, totoken anak kami Handayani nindu seninaku kerina. I jenda aku gejap kal kerina i bas penampatndu, anakta Handayani, banci denga megegeh seh i bas wari enda. Tek kami senina, bage perakin kami kerina Bekasi nari, la lit penakit, la lit tambarna. I jenda nari teruslah kami idukungndu. Bujur ning kami man kam kerina kalimbubu kami si la erndobahken. Tetaplah kami idukungndu i bas totondu si mare bas kami nari. Bujur. Senari kataken kami bujur man bandu kerina. Biak kam kalimbubu kami kerina si la apai pe la erbahan terus ku puang kami. Seh bas waktu sendah kami tetap idukungndu lang bas acara kempundu beberendu. Enda Dibatalah pagi si ermulih man bandu kerina, bage pe ras sembuyak kami kerina, baik si di luar Bandung enda, bage pe ras Bandung enda, enda pe bujur kataken kami man bandu kerina, sabap enggo itemanindu mulai kami bas mulai acara si ban bas kerja anakta beberendu bage pe ras kempundu, enda tetap kami idukungndu, Dibatalah si ermulih man bandu kerina, gelahna i bas wari-wari si reh pe banci kita lalap ersada ras i bas kesehatan i bas la kurang kai pe. Jadi, senari terkhusus kami ngataken man bandu kerina anak beru kami, enda enggo icidahkenndu uga kekelengenndu man kami kerina kalimbubundu, mulai kin bas mulai acara pertama nari seh asa gundari, la kam erlatih-latih. Enda enggo icidahkenndu man kami kerina kalimbubundu. Dibatalah si mereken kesehatan man bandu kerina, rejeki arah buena kerina, gelahna banci kami lalap kerina kalimbubundu ndahi kedahin kami kerina. Jadi, senari nakku, Handa, Egi, tatap kerina, endam kerina keluargata nakku. Usahaken kal pagi, adi ertenah kal pagi kalimbubuta kerina ras pe anak beruta enda harus idahi. Harus, la rat lang. Jadi sempatken. Jadi endam gelah enggo tehndu, Kam pe nakku, sehat-sehat kam Handa. Ula nai kam sakit-sakit, nakku. Gua perjuangen ngepkep kam, nakku. Lanai bobot kuteh. Gua maceteng tengen aku. Enda jenari ku pudi, nakku. Gelah ula nai kam sakit-sakit, nakku, ya, jumpa rezeki kam duana, nakku. Mengugi, ya. Iya, anak beru pe, ya. Anak beru Tarigan. Maka malem ate kalimbubunta, sada arihta. mehuli, janah meriah kal ukurta dari awal sampai akhir, banci dalan la kai pe alang abatna. Jadi bas si e hanya satu kata, e me kap bujur man Tuhan Dibata. Bage pe man kempu kami, man Handa Egi, selamat menempuh hidup baru, tetap Handa menjadi tiang doa, tetap menjadi penyemangat sebagai ibu persit, ya. Jadi tahu kalau tentara itu tugasnya bisa ke mana-mana, bisa ke seluruh Indonesia atau mungkin ke luar negeri. Jadi di situ kam harus bisa mendukung, ya, anakku. Demikian juga sebagai kepala rumah tangga juga tetap bisa mengarahkan, menjaga nama baik keluarga. Enda meriah tuhu-tuhu, meriah ukur kami, enggo ndai kerina ngerana, si erlebe pe seri katana, bahwa jenda nari ke depan kam tetap kuat, sehat, dan mengandalkan Tuhan. Enda kok sitik cakap bas kami nari, mungkin lit bas. Oke. Oke. Jadi enda me sora kami dari pesan anak Dibata, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ras kempu kami, Handayani ras Egi si i bas wari si sendah, enggo banci kam ipasu-pasu i bas gereja Tuhan, bage pe enggo iban kerja adatna. Jadi, terlebe man bandu anak kami ras permen. Enda kami, kita perpulungen Sinuraya ras anak beruna se-Bandung Raya si hadir i bas paksa enda. Labo ola tertulih-tulih kam. Jadi, perpulungenta enda pe enggo ndekah pose erkiteken Covid. E maka, kuakap enda ka me pasu-pasu i bas kam nari, nakku. Kenca si enda gelah enggo ka banci pulung kita kerina ras kalimbubunta kalak Sinuraya enda. E maka selamat ning kami man bandu, sehat kam, lit denga kempu man arak-arakenndu, bage pe kerina pendahinndu ipasu-pasu Tuhan, ras tetap Dibata si jadi raja i tengah-tengah jabundu. Enda me si banci peseh kami, bage semalna turna luah kempu, e kap adi enggo ndekahsa pose, e maka lit pagi waktuna reh ka kami ku rumahndu. Je pagi legi kami ka kam gelah masuk kam ku perpulungen Sinuraya ras anak beru. Enda me si banci peseh kami, bujur. Kami keluarga besar Purba se-Bandung Raya ras anak beruna ngataken selamat kam pejabuken anak man bere-bere kami. Ya, panjang umur kam, sehat-sehat kam duana ras anak kami. Bage pe man kempu duana. Selamat kam menempuh hidup baru. Tuhan si masu-masu perjabundu. Bujur. Nindu beru Tarigan ras Tarigan mergana ras anak beruta, semangat ia. Jadi engkai maka semangat beru Tarigan e, sana enggo lit temanna ka tambah kepe sada nari. Kami Tarigan mergana, reh riahna ukur kami, tambah kuda dalan kami. Pasu-pasu kami man kam, ya, ku pudi wari sehat-sehat kam. Untuk kedua mempelai, harapan kami, realita hidup mulai hari ini. Selama ini mungkin tertutupi dengan, ya, bercinta. Tapi hari ini mulai kalian hidup realita. Cuman satu, apa yang kalian janjikan semasa kalian belum berumah tangga, apa kalian ucapkan, begitu kalian realitakan dalam kehidupan kalian, pasti bahagia. Karena tidak ada yang kalian ceritakan yang tidak enak semasa kalian berpacaran. Pegang itu, pasti sukses dan tentram keluarga. Karena selama ini kalian ada berpadu kasih dengan cerita yang indah, di depan kalian rintangan semakin besar. Tapi adi reh kam ku perpulungen, pasti selesai kerina. Harapan kami, hari esok kita jumpa perpulungen Tarigan ras anak beruna. Mejuah-juah bas perjabunndu, toto kami perpulungen Tarigan mergana. Bujur, Dibata si masu-masu bas jabundu. Bujur ras mejuah-juah. I jenda kami ngerana i bas perpulungenta merga Silima Cimahi. Jadi, meriah ukur kami, turang seninandu jenda kami cinder kerina, i ja erpagi-pagi nari enggo peradaten bebere kami enggo erdalan alu mehuli. Selamat kataken kami man bandu Bapa Handayani, i bas bebere kami enggo manteki jabu si mbaru. Sehat kam. Nah, bage pe man kam bebere kami duana, Egi ras Handayani. Selamat, Nak, ya. Tutus atendu i bas jabundu, adi lit si kurang pas, si la kena siangkan, selesaikan. Nah, selesaikan dengan baik berdua. La pada lebe turiken man ise pe. Nah, dan begitu juga kepada bebere kami Handa. Toto kami, doa kami untukndu, cepat kam sembuh. Yakin, semangat kam ya. Itu ajalah. Mungkin kataku banci tambahindu. E maka, si debanna enggo seh, enggo banci ikuti. Bujur, lalap kita ngataken bujur man Tuhan, asa gundari, asa karaben wari enda pe pasu-pasu Tuhan lalap seh man banta kerina. Ya, man bandu, kam kalimbubu kami Ginting mergana, selamat ning kami man bandu, i ja kam enggo menjabuken permen kami, permen kami Egi ras Handayani. Tetap kita ngataken bujur man Tuhan. Jadi, man bandu pe Egi ras Handayani, enda kami perpulungen Ginting. Ya, perpulungen Ginting, tanda-tandaindu kami. Ya, jadi uga ban bapandu, bengkilandu, kalimbubu kami Ginting mergana, endam kami kerina keluarga besar. Ya, jadi gelah enggo tehndu bahwa lit persatuanta, persadaan Ginting. Ya, endam banci peseh kami, sekali nari selamat ras bujur man banta kerina. Oh, Mardini Baturong kam ah, mbue denga kebiri enda, ya. Ban musikna, ya. Buah pagi ban. Anak-anakku, kalian sudah menerima pemberkatan, bina rumah tangga yang sejahtera ya. Aku Handa enda permenku kal, sebab engkai la lit kel ake beru Tarigan Silanget bere Sinuraya. Cuman Handa di sini, di Bandung ini, cuman di Bandung Cimahi, cuman kam satu-satunya. Makana permenku kal kam. Untuk Egi, Egi me enggo tehndu gua beru Tarigan e. Ya, sipat-sipat kami la ndoh-ndohsa kerina. Tami-tami. Adi tami-tamindu kami, beluh nge kami kari muat ukurndu. Ma bage nak e? Ula simbak. Apapun kami bilang dulu, iyakan aja dulu nakku. Itu aman semua. Pasti beres semua itu. Si la medahin pedahikenna, ema di beru Tarigan. Mejingkat kami kerina, asal tau ngambil ukur kami beru Tarigan ini. Nggak susah kok. Kami pernah mbeh, me enggo. Makana selamat ning kami man bandu, anak kami, ras permen kami, bage pe turang kami. Tuhan yang memberkati keluarga yang baru, ya. Bage bas kami nari, bujur. Puji syukur, terima kasih kita panjatkan kepada Tuhan Yesus. Sungguh acara Tuhan berkati, sehingga semuanya acara kita bisa berjalan sangat baik dari awal hingga sampai saat ini. Buat permen kami Handa, anak kami Egi, selamat menempuh hidup baru ya, nakku ya. Sehat-sehat, semangat. Semangat selalu. Satu hal yang Bibi mau sampaikan bahwa nggak ada apapun yang kebetulan yang kita alami. Dan jangan patah semangat, jangan putus asa. Kunci kesembuhan, kunci keselamatan itu ada dalam Yesus. Jadi, mintalah kunci itu kepada Tuhan Yesus. Sehat-sehat terus, nakku. Semangat terus, nakku. Begitupun buat Egi yang menjadi pelindung, penjaga, pembela bangsa, apalagi Handa sendiri, hal yang kecil mungkin untuk menjaga Handa ya. Murah rezeki, semuanya penuh dengan sukacita. Begitupun buat abang ras kakak, sehat-sehat kam, Kak, abang, murah rezeki, semangat terus, abang, kakak. Terima kasih, puji Tuhan sekali lagi kita sampaikan dan bujur. Janah pe kami anak berundu mbue kekurangen-kekurangen. Mungkin idahndu enda labo sengaja ka kami, ya, ajarindu ka kami, gelahna ku depan enda pe banci ka si terulin iban kami. Jadi, sekali nari, aku labo pe gedang ngerana, banci tambahi teman kami ka. Bujur. Ya, pertama-tama bujur sikataken man Tuhan Dibata, i bas paksa si gundari tetap itemanina kita, la ka sikurang sada kai pe. Man kam pertama lebe man abang kami ras turangku kami, selamat kam enggo njabuken permen kami sintua. Enda labo kerna gegeh ras kekuatenta, tapi kerna kasih karunia Tuhan. Untuk ke depanna, ya, tetap kam menjadi penggurun kami, Bang. Ajarindu kami anak berundu. Si la akapndu payo, ajarindu kami. Ban kam, kam sintua i bas keluarga kami. Jadi, kam enggo anggap kami ganti mama mbarenda. Jadi, enda pimpinon kami, kami kerina silih-silihndu ras turang-turangndu. Jadi, man kam pe ras amang ras turangku, tetaplah ersada arihndu, gelahna banci tetap menjadi penggurun kami. I bas si enda kerina mungkin melala kal kesalahen kami bagi kami anak berundu. Mungkin bagi aku da kam la jenda, tapi bagi kalak enda jenda da kam, bagi ras teman kami sendalanen kerina. Tapi enda lor banca, makana la ate kami, uga ka maka la banci mejile kerinana. Tapi mungkin enda salah komunikasi atau mungkin la kami beluh, mungkin lepak kami. I atas si e kerina, mindo maaf kami man kam bang ras turangku kerina. Gelahna ersimparna pagi rejeki i bas keluarganta. Janah pe kami berharap, khususna bagi aku la berharap, ku depanna pe kita tetap lebih menjadi keluarga si kompak, bagelah adi menurut aku. Adi aku kunen bage Handa, bage semangatna ia. Ugalah ningku, adi aku ugalah ukur-ukuren permenku bage, tapi e maka kuusahaken arap soding nari reh gelahna permenku enda pe ersehat ateku. Ya, jadi itulah nda ya, gimana kami semangatnya supaya kam juga tetap sehat, kam juga pasti lebih semangat. Karena kita juga tahu kam pasti kuat, kam pasti sehat, dan pasti Tuhan akan buka jalan atas kita. Oke, tetap semangat kam, man kam anak kami, Egi. Ya, Egi ya, udah tahu kam gimana keluarga kita. Senang kali pun kila kemarin kam sempat kandu datang ke rumah waktu ke Medan. Meskipun kita nggak ketemu, tapi kam tetap datang ke Medan, ketemu dengan bibikndu. Senang kali Bapak. Dan makanya hari ini pun kila senang. Kenapa? Kila salut sama, Bapak salut sama kam. Kenapa? Kam udah buktikan semua itu. Tanpa pun kam katakan, kam udah buktikan sekarang. Jadi pesan Bapak sama kam, menjadi keluarga yang harmonis, takut akan Tuhan, dan percayalah, semua akan indah pada waktunya. Oke? Jadi pesan kami semua, tetap kita sehat, kompak, keluarga yang diberkati Tuhan, dan tetap ersada arihta, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Tanggerkenndu lo las. Sope kita pagi runggu, enggo lit inamenta. Enggo sah kam jadi anak kami, jenda kam duana. Angkat kursi permenta. I bas waktu kentisik ndai, sada ras si debanna, enggo ndai erbelas kata toto, kata pasu-pasu, kata doa. I bas kentisik ndai enggo begen kami mandat man anak kami. Maka ia gundari enggo sah pasuken kami ndahiken dahin Tarigan mergana. Alokenndu anak kami enda bagi ia. Ajarindu, babaindu, arahkenndu pagi ia, guna ndahiken dahin kalimbubu. Enda me pasuken kami tambah wari sendah. Malem atendu, meriah akapndu, tambah si ndahiken dahinndu kami kerina. E lebe si pertama, me enggo sah enda anakta? Kam beru Tarigan, me enggo sah anakta? Enggo begindu kalimbubu, sada kata kami, sada sura-sura kami, enda anak kami. Man bandu kalimbubu kami si nterem. Dari awal sampai akhir, i bas wari sendah, Dibata enggo erdahin, Dibata enggo serta, seh dabuhna matawari enda. Idahndu denga kami tampak anak berundu i adep-adepenndu. Kalimbubu kami erpagi-pagi nari ndai enggo erdalan peradaten permen kami, kempu kami. Igejap kami mbue kekurangen kami. Si la iangka kami, si la iantusi kami pe, asa ukur kami lit, asa gegeh kami lit, asa pemeteh kami lit, enggo me ban kami, turangndu ras kami kerina anak berundu. Igejap kami mbue kekurangen kami. I bas kekurangen kami, toto kami megegeh kam, gelah rengasupna kam, ngajari kami, ngarahken kami, mbabai kami, gelah wari si langa reh enda banci ilakoken kami dahinndu metunggung, mehaga, terpuji gelarndu i bas kerjandu. Em pengarapen kami maka Dibata si erdahin si serta ras kam, ras si nampati kam i bas kerina dampar geluhndu, gelah Tuhan si erdahin, si la ingetndu pe Dibata ngenembisa. Jadi bagenda me kata si banci peseh kami i bas karaben wari enda kalimbubu, i bas kekurangen kami, Dibata si nambahisa. Ersada arihndu katawari pe guna nenahken kami. Man bandu kalimbubu kami Tarigan mergana anak kami enda, tandana pagi atendu keleng, lakonndu si kitikna pe pagi, tenahkenndu ia ndungisa, gelah radu ras kami pagi ndahiken dahinndu. Bujur Tuhan ras kita, sampai jumpa bas keriahen. Bujur. I bas kerina kelatihenndu anak beru kami, silih kami, impal kami, bage pe ras turang kami, bebere kami kerina, anak kami, kami labo ngasup mbalassa sada persada. Tentuna ertoto kami, gelah Dibata tetap si ersimulih man bandu kerina. Tuah ras pasu-pasu enggo isikapken Tuhan man bandu kerina arah toto kami. Jadi, i bas si enda pe ngataken bujur kami man bandu kerina turang kami, bage pe ras silih kami. Enggo kari dung dahin enda mulih ka kita ku jabuta sekalak-sekalak. Tan kekelengen Tuhan tetap si naruhken kita bas kegeluhenta sekalak-sekalak. Enda me kata bas kami nari, tambahi anak kami ikan Dibata nari. Ya. Bujur sikataken lebe man Tuhan, gia enggo buen wari enda, tetap kita tek man Tuhan maka Ia lalap si ngaturkenca, maka bas dahin enda lit alu mehuli. Janah i jenda tambahi kami sitik ngerana man kam anak beru kami. I ja pemenana ras pendungina dahin enda i bas perjabun permenndu. La kam erlatih-latih. Uga maka kari mehuli perjabun permenku e bage atendu. I bas si enda turang, i bas si enda silih impal, la kam ipilihi kami. Jenda ertoto kami, maka kam ibereken Tuhan kesehaten, rejeki, gelah katari paksa ka pe pagi ngasup kam ngakap kami kalimbubundu i bas kerina ndahiken dahin. E maka bagem bebere kami Egi ras Anda, em nakku, em bebere kami, endam bengkilandu, endam bibindu. Jadi, ari bibindu e nakku, kuturiken sitik lit kelimahenna. Adi ngerana ia, ula kal sungsangndu. Ari beru Tarigan e, ya, ula sungsangndu. Sabap ia ari man permenna keleng kal atena. Ya. Ula sungsangndu. Ia ngenca kelemahenna, asal la sungsangndu, kadena pe ndarat. Ari bengkilandu, ula kam erbuni-buni kai pe. Terus teranglah kam. Kai kam perlu, kai si la bage ukurndu, turiken man bana. Ia ngagak la, ia la beluh ngerana, la beluh ia buni-buni, ya. Nah, jadi bagem nakku, bagem bebere kami Egi, gia mulih, gia kami pagi ku kuta, kam nge pagi jenda ras mama bas kaka tua enda, enda me kam terbeluh kam jenda. Gelah ula pagi kerina si dahiken dahin kade-kadenta e kerina, la sami dahikenna. Jadi, enda palas pagi kerina. Gelah alu bage, banci pagi terulina, rulina pagi lalap kerina i bas sangkep geluh, geluhta kerina. Jadi kami pe tetap ertoto, maka kita tetap Tuhan si erkuasa i bas kegeluhenta kerina. Enda ndai ketua. Kam lebe sitik nari. kam turang kami, duana kam bage pe ras eda, selamat kam i bas pejabuken permen kami Egi. Sehat-sehat kam, ingan nuri-nuri permen kami man bandu kerina. Bage ka pe man kam permen kami duana, Egi, Handa. Selamat kam i bas menteki perjabun si mbaru, nakku. Tek kami, kam kalak si erkiniteken, si tetap bersandar kepada Tuhan. Tuhan si jadi sukut i bas jabundu, i bas ndalani kegeluhen, melala si bagi ukur, melala si la bagi ukur, tapi adi ras Tuhan, tetap sukacita. Kerina serahken man Tuhan. Ja pagi kam la ngasup, ngata kam man kami, wande lebe man bibindu ntah mamakndu, nakku ya. Ngata lebe kam man kami. Jadi bagenda me ning kami, turang, eda, permen kami, ertoto kami, gelah kam pe sehat-sehat, jabu si mbaru pe pasu-pasu Tuhan, jumpa anak dilaki, anak diberu, seh kerina bagi sura-suranta. Permen kami pe sukses ka ia i bas dahinna, enda me toto kami. Jadi enda kami kerina bibindu bengkilandu, nakku, tanda-tandaindu kami. Adi beru Ginting e maka acar kerina. Jadi bas kacar kami pe mon-mon banci ka kam la idah kami. E maka adi idahndu kami, perkuankenlah kami. Enda me kami ras bengkilandu bibindu kerina. Jadi, bagenda me kuakap, Tuhan si masu-masu, kam pe totokenndu ka kami kerina, gelah kami sehat-sehat, gelah i bas dahinndu ku lebena pagi banci ka dahiken kami terulin asa si enggona. Enda me ning kami, bujur ras mejuah-juahen, ras mejuah-juah, Tuhan si masu-masu kita kerina. Kepada kita semuanya, terlebih kepada Mama dan Mami, dan terkhusus kepada lae kami Egi, selamat menempuh hidup baru. Tetaplah Tuhan andalkan lae di dalam perjalanan hidup ke depan. Segala sesuatu, gelah keluh kesah, apapun yang akan direncanakan, selalulah memohon dan berdoa kepada Yang Kuasa laeku. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Apabila kita mempercayai darah Yesus, ya, darah Yesus berkuasa. Peganglah itu dan selalulah berdoa. Tuhan selalu memberkati. Dan kepada tulang dan nantulang, mama, mami, semoga sehat selalu, panjang umur. Demikian yang bisa saya sampaikan. Sekali lagi, selamat berbahagia. Bujur. I jenda kami anak berundu, maka kami ngatakenca man bandu mama ras mami, selamat ning kami man bandu, selamat i bas kam pejabuken anak. Arapen kami ras toto kami man bandu, sehat-sehat kam jenda nari ku pudi. Sebab idah kami maka lit denga agi kami si sekolah denga, tentuna gelahna pagi i bas kam sehat e, jumpa denga ka kita pagi i bas lako ndahiken dahin si ermeriah ukur tentuna. Terus buat mama yang dari kampung, selamat ma, sehat-sehat mama dan mami juga, biar nanti kita bisa bertemu kembali i bas acara bagenda rupana. Bage ka pe buat agi kami duana, selamat man bandu i bas menempuh rumah tangga yang baru. Semoga Tuhan selalu memberi kebahagiaan buat adik kami berdua. Terima kasih. Bujur ninta man Tuhan, anak beru kami, i ja enggo dahin-dahin si enggo irancang mulai awal seh ngasa paksa enda enggo banci silakoken alu mehuli. Si enda tek kami. Tek kami kalimbubundu enda bekas penatang-natangndu kam anak beru kami. Apai pe la erndobah, beru Ginting bage pe si beru Gintingken. Bas si enda malem ate kami, eranakberuken kam kerinana. E makana ning kami, toto kami i bas paksa enda. Sehat-sehat kam kerina, jumpa kam rejeki, seh kerina sekolah bere-bere kami, bage pe kempu kami, gelah pagin pe malem ateta i bas perjumpan si bagenda rupana. Anak beru kami, enda enggo tatapndu kami kerina kalimbubundu. Megah kap kami, meriah kap kami, seh ngasa bagenda 6.30 pe tetap denga kam je ngerek-ngerek kami kalimbubundu. E maka bas si enda ning kami, i bas dahin-dahin ku lebe enda pe pagi, tek kami makana kam nge si negu-negu kerina bas dahin-dahin kami. E maka ning kami pe, bagenda teremna kami jenda kalimbubundu Ginting mergana. Ate kami min, enda toto ras harapen kami. Ya, adi rehlah kam ku rumah, lit je si nguda-nguda kami je nterem denga e. Apai pe banci pilihindu. Kami la nolak. Payo. Banci la kerjaken, gua kita deba. Banci la kerjaken, buat legi saja ke rumah. Emban keleng ate kami nandangi kam kerina anak beru kami. Bage me ia. Jadi enda maka kami, maka ning kami pe, lenga gerdung dahinta enda, enggo akapndu latih mulai benana dahinta ngasa dung enda. E maka paluken me enda kari gendang landek kam. Gelah nangtang si ngalah-ngalah, ntabeh kari asa akap tunduh i bas berngi enda. Bage me ning kami, buat Egi juga sama permen kami Handayani. Inilah semua, ya, anak beru kita. Wajib kalian kenal satu per satu. Khususnya Handayani mungkin sudah banyak dia kenal. Tapi Egi, enda pagi si ndahi-ndahinta, ya. Adi lit tenah-tenah anak beruta enda, dahin-dahinna, kai pe dahinta, elah si lebeken. Harus hadir. Monggo, Egi. Egi mau ngomong dulu sama bapaknya, sama kilanya. Hah? Boleh, ya. Nih. Kita panjatkan puji syukur kepada Tuhan karena acara yang kita kerjakan dari pagi sampai sekarang berjalan dengan lancar. Kepada Bibi dan Kila, Egi pribadi dan Handa mengucapkan banyak terima kasih, Bi. Karena atas partisipasi Bibi semua, kalau nggak ada Bibi mungkin kami nggak tahulah kayak mana ini nanti berantakan mungkin. Maka dari itu kami bersyukurlah, Bi, ada Bibi dan Kila di sini. Kalau ada nanti pesta Bibi dan Kila, rumah Egi di Jonggol, Bi. Belum pindah. Nah, mungkin nanti 8 tahun lagi baru pindah ke Medan, itu pun kok pindah, Bi. Nah. Iya, kepada Bapak juga banyak terima kasih, Pak, bimbingan Bapak, semangat Bapak. Kalau kita kumpul, "Semangat, Gi, kamu pasti bisa, Gi." Saya berterima kasih, Pak. Mungkin itu aja yang bisa Egi sampaikan. Terima kasih, mejuah-juah. Salam. Turang-turang ningku suari berngi, i ja kena aku darami. Enda terdaram, daram, daram ibuna. Aloken kena aku. Hei, hei.